Helo, fy enw i yw Ifan Glyn ac heddiw rydw i yma i cyflwyno Carys Glyn sydd yma nawr achos hi wedi ysgrifennu Trwy'r Coed a'r Gwenyn Coch. Helo Carys. Helo Ifan. O ble wyt ti'n dod a ble wyt ti'n byw nawr? Wel, rydw i'n dod o dref o'r enw Rhymni yn wreiddiol. Rydw i wedi byw am sbel fach yn Aberystwyth, ond erbyn hyn rydyn ni'n byw yn y fenni sydd yn fendigedig. Beth wyt ti'n hoffi am ardal wyt ti'n byw mewn? Wel, sa'n gwybod os allwch chi weld, ond mae'r afon Wisg yn rhedeg tu ôl y ffens fan hyn ganddo ni. Mae ganddo ni mynydd y Blorins mas y blaen. Mae ganddo ni'r sgyryd, mae ganddo ni ysgyryd fawr, ysgyryd fach. Mynyddoedd pob man rydych chi'n troi, a mae'n lle hyfryd i fynd am tro. Ac hefyd, yn y dre, mae siop cacennau bendigedig. Felly, cacennau a natur, dyna pam rwy'n hoffi byw yma. Pa tri gair sy'n disgrifio dy hun orau? Pa dri gair sy'n disgrifio fy hun orau? Wel, rydw i'n hoffi meddwl, rydw i'n ddoniol. Rydw i'n hoffi meddwl, rydw i'n fywiog. Ambell waith, mae'n rhy fywiog ar gyfer y plant, a maen nhw'n dweud rwy'n mynd dros ben llestri. A hefyd rwy'n hoffi meddwl rydw i'n greadigol. Rwy'n hoffi ysgrifennu straeon, er enghraifft. Rwy'n hoffi creu cacennau. Rwy'n hoffi gwneud pethau gyda lain o ag inc ambell waith. Felly rwy'n hoffi creu pethau. So, creadigol, doniol a bywiog. Pa swydd oeddech chi moyn wneud pan roeddet ti mewn yr ysgol? Rydw i wastad wedi eisiau ysgrifennu llyfrau. Dydw i erioed wedi eisiau gwneud unrhyw beth arall. Rwy'n cofio pan o'n i'n fach, o'n i arfer ysgrifennu creu papurau dyddiol bach fy hunain. Rwy'n cofio galw un yn nhw'n The Daily Mash, ac o'n i'n torri allan y llythrennau o papur dyddiol a glido fy ymlaen, a wedyn creu papur dyddiol fy hunain. Rwy'n wastad wedi mwynhau rhoi fy syniadau lawr ar bapur a creu nhw mewn i stori. Pa person wyt ti'n admygu y fwyaf? Wel, y pobl rwy'n i yn edmygu fwyaf, mae gen i lluniau bach fan hyn. Fy nain i, Mair Young, fy mam gi a fy nhad-cu i, fan hyn Rhiannon a John. Roedden nhw'n, dydyn nhw ddim gyda ni rhagor yn anffodus, ond roedden nhw'n bobl mor wych. Ac o'n nhw wedi cael effaith mawr arno fi pan o'n i'n tyfu lan. O'n nhw'n garedig, o'n nhw'n ddoniol, o'n i mor lwcus i gael pobl mor wych yn fy mywyd i. Felly, nain, mam a dad oedd y pobl sydd wedi cael mwyaf o effaith arno fi, byddwn ni'n dweud. Beth ydy dy hoff fwyd? Heb os, siocled. Y siocled rydw i'n hoffi mwyaf yw'r Ferrero Rocher. Wel, i ddechrau, mae'n dod mewn papur lapio air. Does dim byd yn well na hwnna. A wedyn, unwaith chi'n agor y papur lapio air, mae yna siocled gyda cnau o amgylch, a rwy'n hoffi bwyta drwy hwnna. Wedyn, chi'n cyrraedd y wafer, a wedyn mae yna siocled gyda cnau, a wedyn yn y canol, mae yna gneuen arall. Dim ond fi a wiwerod sydd yn hoffi cnau cymaint o hynny. Rydw i'n caru nhw, Ferrero Rochers, neu unrhyw beth gyda siocled a cnau. Beth sy'n rhoi ysbrydoliaeth iddo chi? Beth sy'n rhoi ysbrydoliaeth i fi? A bod yn onest, mae fy meddwl i dipyn bach fel peiriant popcorn. Mae'n gweld rhywbeth a mae'n mynd pop, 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 a dydw i ddim yn siŵr pryd mae'n mynd i ddigwydd. Ond yn aml pam rydw i'n mynd am dro, rydw i'n efallai edrych ar y mynyddoedd a meddwl, tybed pam bod y mynydd y siap yna, o'i stori fyna. Rwy'n edrych yn yr afon pam oedd e wedi rhewi a meddwl beth sy'n digwydd o dan yr afon. Neu bydd Beca, fy merch bach i, yn dweud rhyw syniad bach a byddai'n meddwl, bos o hwnna'n neud syniad gwych ar gyfer llyfr. Felly, rydw i'n cael ysbrydoliaeth yn llythrennol o bob man. Gall fe bod gair mae rhywun yn dweud, neu llun rwy'n gweld. Beth ydy eich hoff ffilm a raglen teledu? Dyna gwestiwn anodd. Yn ddiweddar, rydw i wedi bod yn gwylio lot o raglenni natur, fel Winter Watch, a rydw i wedi mwynhau gwylio sut mae'r natur yn ymdopi gyda amser yma flwyddyn. Roedd yn dangos yr adar o dan pier yn Aberystwyth.
oedd yn dangos bywyd eog yn yr afon, ac o'n i wir wedi mwynhau hwnna. Rwy hefyd yn hoffi gwylio rhaglenni lle maen nhw'n newid pethau, fel wneud gerddi pobl yn well. A hefyd, rwy'n caru rhaglenni coginio fel A Great British Bake Off, MasterChef, unrhyw beth lle maen nhw'n creu bwydydd blasus. Rwy'n cofio, wedi ti wedi dweud ni unwaith bod wyt ti wedi bod mewn raglen teledu o'r blaen? Ie, ti'n iawn Ifan, pan o'n i tua 15, bues i'n cogydd ar raglen ar BBC o'r enw Good Morning with Anna Nick. Ac o'n i wedi cymryd rhan y cogydd Ainsley Harriet, so o'n i'n goffo coginio yn fyw ar y teledu o flaen y wlad I gyd. Felly oedd hynny'n lot o hwyl, a roedd James Corden ar y raglen hefyd, ond mae e wedi gwneud dipyn bach yn well na fi erbyn hyn. Mae e'n Hollywood, rwy'n meddwl. Ar y fi wedi clywed wyt ti wedi cael bach o damwain. Ie, wel, fel rhan o hwnna, oedd rhaid I fi wneud tatws wedi masio. So, oedd gen i'r wisg fel hyn, a o'n i wedi rhoi'r llaeth mewn, dim bach gormod o llaeth, ac oedd y tatws wedi mynd dros y gegin I gyd, a wedi mynd dros pawb arall. So, dyn nhw ddim wedi gwahodd fi nôl ar ôl hwnna, sa'n siŵr pam. Beth wyt ti'n hoffi gwneud I ymlacio? I ymlacio? Wel, rydw I wedi dechrau rhedeg, a doedd ni byth yn meddwl byddwn ni'n mwynhau. Dydw I dal ddim yn hoffi mynd allan o buffa, dydw I ddim eisiau mynd allan, ond pan mor I allan yna, mae fy meddwl I yn cael amser I ymlacio. Felly rwy'n cael cyfle I edrych ar y mynyddoedd ar y fonydd sydd yn yr ardal. Felly rhedeg yn bendant, rwy hefyd yn dwlu ar ddarllen llyfrau, so fi'n darllen pob nos cyn mynd i'r gwely. Ie, a pa llyfr wyt ti'n darllen ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd, fi wedi bod yn edrych ar y llyfr yma, Everest, achos rwy'n mwynhau dysgu am gwahanol llefydd ar draws y byd. Felly rwy wedi bod wrth fy modd gyda'r llyfr yma. Mae'r hanes mor ddiddorol, ond I ddim yn gwybod dim byd rili, a bod Everest wedi cael ei enwi ar ôl boi oedd yn dod o Grwcawel sydd ddim yn bell o fan hyn. Pe bai bysach chi'n archarwr, pa dad neu superpower bysach ti'n cael? Pe bawn ni'n archarwr, pa sgil byddwn ni'n cael? Wel, ti'n cofio ysgrifennu stori pan mae ti'n tua 6 neu 7? Ysgrifennodd Ifan stori y super pensaer a'r pensil hyd. A rwy wir yn hoffi'r syniad yna, bys gen I pensil arbennig, a unrhyw beth roedd ni'n tynnu llun, bys fe'n dod yn wir. Bys hwnna'n anhygoel, byddwn ni'n gallu gwneud fel pyramid o siocled, os gallwn ni tynnu llun haul yn yr awyr, a bys ni'n gallu bod ar y traeth, tynnu llun pwll nofio, ffrog newydd roedd ni eisiau. Rwy'n credu bod yn cael pensil hyd, a gyda'r pethau'n dod yn fyw yn bendigedig. Pa wlad hoffech chi ymweld â'r fwyaf? Pa wlad hoffwn I ymweld â'r fwyaf? A dweud y gwir, mae gen I un o fy ffrindiau da iawn I yn byw yng Nghanada, a oedd gen I dipyn o deulu wedi mynd draw I fyw yng Nghanada o Rhymni. Felly mae wastad wedi bod yn lle, byddwn ni'n licio treulio lot o amser. A licen I weld y Rockies, a mae yna golygfeydd bendigedig yna. A hefyd, wrth gwrs, mae nhw'n wneud maple syrup. Felly byddwn ni'n licio cael hwnna ar fy nghrempog I wneud fy donuts. Achos wyt ti'n gwneud llyfrau amdano gwenyn, beth ydy dy hoff ffordd fath o blodyn, o fathau daffodils neu? O, dyna gwestiwn da, Ifan. A dweud y gwir, rwy'n dwlu amser yma flwyddyn, a blodau'r gwanwyn fi'n hoffi orau. Un o'r blodau sydd yn dda iawn I atynnu gwenyn yw lafant, lavender, a rwy'n hoffi'r arogl, achos mae gwenyn yn hoffi pethau gyda arogl eitha cryf. Felly, lafant fi'n credu, ond rwy'n dwlu ar y cennin Cynhun yn Pedr. Mae nhw mor bert, a mae nhw'n edrych dipyn bach fel yr haul, ond dydyn nhw, mae nhw'n neud I fi wenu. Ac hefyd, pa llyfrau arall wyt ti'n mynd I trio cael ei dod mas, a pa fath o syniadau wyt ti gyda am llyfrau? Wel, mae yna lot o waith gall criw coed wneud, achos mae yna lot o broblemau yn y blaned ar hyn o bryd. Gawn ni weld, efe.
pa bethau mae criw'r coed yn meddwl gallen nhw helpu gyda nesaf. Ond pethau sydd yn digwydd yng Nghymru bys ni'n licio wneud, achos pethau mae plant yng Nghymru yn gallu gwneud gwahaniaeth amdano fe. Oes yna unrhyw cyfle arall sy'n dod ma falle ddim mewn y cyfres o criw'r coed? Nid ar hyn o bryd, na. Ac am y cwestiwn olaf, sut mae pobl yma gallu prynu neu archebu llyfr criw'r coed a'r gwenyn coed? Wel, mae'n bosib prynu nhw o lot o wefannau, siopau annibynnol. Chi'n gallu prynu o'r Lolfa, chi'n gallu prynu o siop Cant y Mil, siop y Felin, siop o Caban, siop Nanog yn y Gogledd. A mae'r llefydd yma, bod ni'n dal mewn cyfnod clo, chi'n gallu prynu nhw ar-lein, a fi wedi prynu llyfrau gan y rhan fwyaf o'r siopau yna, a mae'r gwasanaeth yn wych. Maen nhw'n cyrraedd chi cyn pen dim. Ac i gorffen y cyfweliad yma, fysa ti moyn darllen un o'r penodau neu falle... Fy hoff rannu? Ie. Oce, Ifan, mae hwnna'n syniad gwych. Pam ddim? A dyma fy hoff rannu pam maen nhw'n rapio yn y stori. Okay? A mae'n mynd fel hyn. Rydyn ni yn hen ac rydyn ni yn ddoeth, ac mae ambell un yn hollol noeth gyda Jihu, Mal, Carw a Chwim. Heb os gei di ateb i dy broblem di mewn dim problem yn rhy fawr yn y byd i gyd, achos ni yw'r anifeiliaid hynaf yn y byd.